Właśnie tak, RD, Pyskaty BH, Donatan na bicie. Właśnie tak. Nie masz do stracenia nic, wokół błysk, do pełna tanku, cisza asfaltu, 365 dni, nocy do ostatniej krwi, kropli. I nie mów ty, że nie jest finito. Czujesz prędkość, ryzyko, dopóki nie zamkniesz się powieka. Dziś jest człowiek, jutro nie ma człowieka. Mam styl szybki i bezwzględny jak Hayabusa wokół błysk. Kiedy gram, słyszysz hałas w klubach, opony na asfalcie wchodzą jak baseball w czaszkę. Każdy z nas jest ryzykantem, po swojej stronie mam prawdę, a do stracenia nic. Podejmuję ryzyko, kiedy widzę wokół błysk, kiedy wokół psy. Lepiej się nie wychylać, lepiej zrobić to nie 8 mila. Czujesz tempo, czujesz jak adrenalina rośnie. Zwiększasz prędkość, masz klimat konkret. Urodziłem się by umrzeć, ale nie chcę umrzeć młodo. I tylko Bóg wie co zrobię ze sobą. Wciskam gaz do dechy, przede mną prosta droga. Gdy dojadę do mety nie będę miał czego żałować, bo